Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Au endang munyi ku aku ngelama tu aku sigi tetap ngenatai kediri becerita merindang kita enggai ngelak keruai tu kelalu lama enda petang laban ngasai kediri pama udah rindu ninga ke cerita nya dan enti enti tampung nya ke datai uhh baka nya ko kebuah aku tu tadi. Enggai enda nampung cherita tu seagi agi bisi peluang. Nyadi maya aku ke nadai datai nya amat suntuk amat peluang nya. Nya kebuah aku nadai peda kita nunga deruai. Nyadi au sekali tu bisi meh nya peluang endur aku ngenataika siti cherita ba siti channel. Nyadi pia mega kita ke endang sigi rindu ke cherita Jabing udah tadi. Udah di. Tampung aku kujung ke agi ba Panggau Pengingat channel te tau jenguk-jenguk kita kin au. Nyadi ngambika kitai enda entu balat mayuh masau peluang ke kena becherita au aku terus ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 23. Nyu enda berasai kitai deh nyu ka sebulan cherita tu udah ka penda pia iya ga udah 23 hari 23 kali aku udah ngenatai ke iya reti nya 23 hari meh enti nya sekali sehari. Nyadi au peninga cherita getah ba tusun ke 22 deleka ka aku naka bala sida getah ke ngayau begulai enggau bala mayuh sida tu tadi udah mujur nal ngalahka orang iya ke betuai ke ribut. Pala tuai rumah ribut pan udah dipumpung iya pama. Tuai rumah ribut tu berita amat tu. Kenu ko cherita kelia bansa kitai Iban pan mayuh ngelala tauka nemu ninga nama Orang ke nama ribut tu sigi ka pedih delaban laban iya nya endang ngembuan penegal kering kebal agi kenu ko mayuh ga orang udah nguji besatup enggau nya tang nadai kala nyamai laban ribut nya tang sekali tu besatup enggau getah nyau iya au enda siti-siti ga. Utai kena ulih ngelaban iya deh uhh nadai kitai nyadi batu deh tau kering. Kering tua ku tua bisi meh orang ngalah baka nya meh raja berani kitai Iban tu kering-kering pun iya bisi utai ngalah tang engka enda tusi orang maya sida kalah nya nadai cherita madah ke sida iya alah deh tang semina nadai agi cherita nyau ambih. Nemu nya mati laban munsuh, nemu nya mati tuai kitai enda nemu. Enda kala aku ninga iya ke ditusi orang sida iya alah laban munsuh. Haa. Nyadi pemulai sida tu tadi utai ke nyadi ba getah maya sida ke meraka sungai pala ribut iya ke ulih iya nya tadi lalu merurut ari jari iya. Enda nemu nya lichau ketegal darah tauka ketegal ai laban nya ke meraka sungai. Tang dia meh utai ke nyadi bangat nyelai amat merurut pala nya tadi labuh kai ai pan lalu bah tunggal maya nya tak ngenyit. Nyadi getah ka ngambi pala nya lalu nadai dipeda agi laban ai ngenyit. Anyut deh bah tunggal lalu enda ulih ambi iya nyadi awak ke meh nya. Pia deh ko getah bai mayuh pala iya ke ulih ke tu utai bukai pan mayuh mudah ulih. Nyadi pala raja berani ke bukai mayuh mudah ke tanda iya ke dibai aku. Tak tu aja meh. Nadai nasib. Angka nya sigi ukai nasib ka salai aku, ka nyadi ke pengingat aku pia ku Getah. Tinggal meh pala ribut nya tadi. Kenu ko cherita, asa meh ati Getah ka ngemai pala Raja Berani orang ke menua nya. Tang kati ku enggau ukai nasib ka disalai iya. Amat ga nya. Ooh pulai sida ke ngayau nya kenu ko cherita datai ba rumah sida lalu ngempas ke rumah Manyung madah diri datai. Nyadi maya nya kenu ko cherita gaga amat meh orang ke derumah meda sida iya ke ngayau bela bisi bepegai kepala ke engka sida iya ke pulai tadi. Nadai sida iya berumban nanya bala ke nadai da peda deh laban kebuah enda berumban nanya nadai sida nemu utai ke nyadi angka nya bisi dudi niki. Agi tinggal da belakang engka nya bekenya kini. Meda ke engka sida ke pulai nyu pegai kepala magang kumbai mujur magang. Kenu ko nyadi udah pala da sambut niki ke rumah nya baru sida becerita orang ke delaban sida iya rumah ke dalah sida iya ukai rumah sengapa meh nya. Kasih meh meda. Bala iya ke enda alah tan ke ngelaban munsuh. Amat tegal kering meh munsuh nya. Tang taja iya tegal kering mati agi iya laban aku pia deh ko Getah. Tang meh timpang mimit udah iya ke mati maya kami ke pulai pala iya nya tak Labuh kai ai lalu bah tunggal nyadi utai nya lalu enda temu aku. Pia deh ko Getah becherita enggau sida ke ba rumah nya. Nyadi kenu ko cherita, cherita tu tadi ukai semina Getah aja nusi tu ba rumah sida Getah dia deh. Nyadi orang rumah Bukum pan bisi nusi, orang rumah Gisang bisi nusi tu. Laban tu kayau besai suba deh rumah emparan bisi meh nusi nyadi cherita getah nya ke ketegal kering tadi nyau serampul ke engka menua Jermin menua Pila kenu ko sampai ngagai Gat kin laban tu maya sida ke nemuai kin ditusi bala sida iya ga cherita tu ngagai orang ke ba. Gat din deh. Enti kitai ingat suba ga rumah rumah tedung din deh nya. Nyadi mati tedung suba diganti enggau liai tuai rumah liai nyadi cherita tu tadi debai orang ke bebini ba rumah sida tu suba kita sida meda sempun matu. Kenu ko bini sida tu suba endang sigi orang ba Gat din nah. Bini sida tu ukai gisang tuai rumah tu ka ku tu iya ke bebini ba Gat din gisang ke rumah sida Getah dia deh. Bisi bebini begulai empat iko sida bini begulai enggau Getah nya jadi enggau Indu ke ba rumah tedung kelia, rumah liai ke diatu. Nya. Nyadi maya sida nemuai ke datai din cherita nya, nya meh orang ke bekenang ke getah ketegal kering tu. Pia deh ko sida iya. Nya nama deh maya ke datai derumah. Udah sida ketemu. Bintu ku utai cherita nya nyudah nyadi. Perut bini getah nyau terang amat. Maya sida ke nurun suba empai terang ah. Perut tudah layam deh. Empai terang empai nemu kita utai ku aku tu neh. Empai terang dipeda empai nyengala laban semina Getah nya ke nemu lalu bisi nyebut bini iya betubuh bisi suba deh. Tang sekali maya sida ke pulai tu au nya baru perut bini iya nya berupai enda ngandung deh layam nya. Nyadi gaga meh getah pia gaga ke utai ulih nya pia gaga ke bini iya ke ngandung. Kenu ko cherita nya nyadi nyau kepuas. Utai nya ke becherita pasal getah, sida tu pan lalu ka bebaik-baik baru nemuai ngagai sida entua sida sempun kin deh. Kenu ko cherita, nemuai meh sida kin nyadi datai din becherita ga bekenang ke utai bekenya betanya ke utai ke bisi ngachau agi ba menua sida iya nadai diatu pia deh ko orang din ga nyaut sida iya enda nemu. Iya ke ila-ila tang naka ke diatu nadai angka amat nyau jera munsuh iya ke agi bisi tinggal ba menua tu. Nya kebuah sida nadai ga ka ngachau nyadi kami pia ga nadai ga ati ka mindah nyamai ga diau begitu. Pia deh ko orang ke ba Nanga Gat. Kenu ko cherita, gaga amat deh. Nyadi, sida ke derumah dia laban getah enggau bini pen enggau nemuai, orang perlu meda bini getah nya nyu besai diri kandung iya. Gaga meh meda bisi purih meh raja berani kitai tu baik ke laki tauka indu. Kira baik meh nya bisi purih. Pia deh ko. Runding sida iya kenu ko nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke ba rumah tu udah nadai ngawa nadai utai ngachau. Nyadi ke diatu kitai ngenang sida getah tu pulai ke menua. Nyadi datai da menua kenu ko cherita ba ba menua sida empu tu ba pila nyau bisi ngelima bulan. Udah sida ake nemuai ngagai Gat suba, bini Getah pan lalu beranak, kenu ku cherita. Nyo anak Getah nya nyu chukup endur maya sida ake ngaga ke nama, kenu ku cherita sida iya bepilih ke nama ke endang patut degaga ke anak Getah nya laban anak Getah tu laki. Nyadi kebendar iya bala ari bini Getah bala sida Layam bisi mesan Layam suba enti anak de nya laki ila ngangkat kaki ini. Kitai menua tu ngambika bisi dikenang ngingatka nya pia deh ko sida iya bejaku enggau Layam deh orang Layam tu ga orang nengah gat anak sida Tedung suba deh tuai rumah Tedung. Nyadi iya meh anak nya udah ada Layam ditanya getah sapa nama ke patut diberi tua. Pia deh ko Getah nanya bini iya Layam laban Getah tu enda dai ga entu bangat ka ngelaban jako Layam enti Layam nya ingat ke utai ke disebut orang ke ba Nanga Gat suba maya seduai ke nemuai. Eh tak barang ku dek meh ku Getah nadai nya salah ngangkat ke mek aku nadai salah ngangkat mek dek nadai salah. Pia deh ko Layam bejako. Au enti pia manah amat penemu de nya. Nyadi bisi ga ati aku tu ka ngasuh ngangkat ke nama Aki kami ke lama kelia ukai ke ngada ke apai sida iya ku tu. Lama agi renya dulu agi renya ngasuh iya ngangkat ke nya pia deko getah laban aki kami nya suba enti nitih utai ke ditusi sida apai sida indai sigi purih tegal purih kering endang sigi orang berani. Nyadi enti ngangkat ke nya pelaba aku tau nal pia deh ko getah nai ni ku dek menya getah nadai aku tu enggai deh ngangkat meh kita ka meh pia deh ko Layam amat manah penemu Layam nyadi kadang kadang mayuh dok berebut ngangkat kaki aku ngangkat kaki dik mayuh dok munyi nya neh tang penemu Layam tu tak mujur enggau nyadi enti baka nya. Manah ngangkat ke niang aki kami suba ukai ukai ke ngada ke apai sida getah ukai nya dulu ke nya aku enda nemu nyebut kita. Utai ke kenya ake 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 kini iya kenya enti enti baka uchu ichit nya udah wit uhh baka nya iya tang tu udah jauh deh tang laban nya tanah ake kati kita nyebut kita madah aku ba komen au laban aku enda nemu nyebut nya laban ditu padah ke ngangkat ke ake ake ku iya ake ake getah nya keni ku nya pama ake ake getah lama utai nya nyadi te gaga ke getah untam nama. Anak getah enggau layam tu ngangkat ke aki-aki sida aki getah nya. Nah baka nya ko. Nyadi untam nya kelia kenu ko cherita endang sigi berani tegal kering tama mangah. Aaa nya dangkat ke anak getah tu untam. Nya nama deh nyu untam nya meh nama ke digaga sida iya manuk pe pia meh. Laban kelia enti ngaga nama endang ngena manuk deh. Enti manuk nya enggai enti enda patut nama deh enda mantuk manuk nya. Amat tu kelia laban utai nya utai da timang orang deh da perua ke orang. Nyadi tu amat baka kerapal manuk nya nerachat nerachat mantuk rendai iya ke ba chapak. Reti nya ka meh. Nama untam. Nyadi digaga sida iya anak getah nya tadi untam nama iya. Ya. Nyau lama kelama untam tadi besai sebesai ga nyau nemu ngerayap nyau nemu bejalai kenu ko cherita sida tu udah nadai ngerunding diri ka. Ngayau agi laban getah engka ka ngetu rindu meda anak nya. Nyadi belayan anak nya endang sigi baka rangka getah meh nya. Isa untam getah pun enda meh meda kala meda untam. Semina nemu nama kala da sebut aki ini sida iya aja. Nyadi kena ngingat ke iya keturun sida iya dangkat ke nya tadi ngena nama nya. Baka nya ko sida tu deh amat kitai kelia mayuh ne agi ka ngangkat nama aki ini kena ngingat ke iya. Nya ukai kelia aja diatu agi meh baka nya. Nya nama deh nyau tegal bejalai. Anak tudah getah enggau layam nya tadi kenu ko cherita nyadi sempun enggau nyelong pan bisi anak enti nitih ditu matu enggau empina bisi anak gisang enggau kulan bisi anak tang anak sida nya bisi indu bisi laki nadai ukai te laki magang sida nya kenu ko. Tang ditu enda dipadah sida iya nama anak orang nya laban tu angka enda nyebut cherita sida nya deh. Semina madah sida nya udah beranak anak sida bisi ga indu bisi ga laki baka anak sempun bisi laki anak matu indu anak gisang laki. Angka nya baka nya nadai sida nyebut tu anak tu dua iku anak tu tiga iku nadai baka nya tang madah bisi anak indu laki au ngambi ke nyamai agi. Ditampung kita ke becherita ninga iya ila. Nyadi nyau besai tudah untam nya tadi kenu ko cherita ka enda untam tu begila utai ke kena apai ngayau. Nyadi utai bukai enda iya tas umpit apai nya duko laban ke endang dikait ke orang manah dikait ba. Tanduk rusa. Enda ulih ambi iya tang sangkuh sumpit nya tadi laban sangkuh nya ke besarung nyadi iya ke baruh. Nya ke endang selalu dikayam-kayam iya enda ga apai nya nganu getah nya. Kenu ku cherita tang enda nganu enda nganu anak iya ngayam utai nya. Nyadi getah tu laban ke nadai beterabai kini angka nya iya nadai terabai anak nya nadai disebut orang ngayam terabai. Nadai ditu. Nya nyadi nyau kepuas kenu ku cherita nyamai meh diau ba zet tu. Nyadi tak enda mukai-mukai maya sida iya ke diau. Dia getah lalu bisi mimpi. Nyadi mimpi getah tu tak betemu enggau Apai Sali baru neh. Nadai endar orang ke nulung getah nya. Apai Sali tau tegal kering bekenya. Dia kitai alit ne ati. Utai ke temu kitai Apai Sali tu semina nemu ngerakal, nemu mudi, nemu nipu orang. Tang ditu iya nulung getah tu getah kering. Tang kebal ingat kita ukai Apai Sali meri iya. Apai Sali nya minta ari jangkam bulan diberi. Ngagai getah suba. Nyadi sekali tu pan getah ke bemimpi betemu enggau Apai Sali nya pan jako jangkam bulan dek kenatai ke Apai Sali ngagai getah. Utai ke nyelai dek peda kitai nama kebuah jangkam bulan enda betemu enggau getah kediri empu dalam mimpi. Tang iya bisi bepesan. Nengah Apai Sali nya. Nyadi pesan jangkam bulan nya beketo enti utai tusi Apai Sali ngagai getah dalam mimpi. Enda kala getah tu betemu enggau Apai Sali nyengenda baka tu deh. Tu dalam mimpi aja. Getah pia deh ko Apai Sali nya bejako enggau getah. Nyadi. Dek anang tak telunga-lunga getah. Laban anti dek ingat ribut ketuai munsuh iya ke dibunuh dek suba. Iya amat mati dek peda dek. Amat udah dipumpung dek pala iya. Tang anang enda ingat dek utai ke nyadi maya kita ke pulai suba. Pala ribut enda da bai dik, enda da salai dik, labuh kai. Nemu dik nama kebuah nyadi ribut nya ditulung sawa. Nyadi pala nya ke labuh kai suba nyadi sawa ke besai. Nyadi iya tau nyadi mensia tau mega nyadi sawa. Empai nyengala ke mati iya. Nyadi iya nya agi ka begiga ke bansa kitai bansa kita. Asal bisi betemu bansa kita endang sigi dibunuh iya. Pia deh ko Apai Sali. Bejaku enggau iya dalam mimpi. Bedau mati ne ribut nya suba. Iya pan agi begumpul ke bala ngiga orang ke berani tegal kering ka debai iya ngayau mulau ngagai menua bansa kita. Pia deh ko Apai Sali. Nai. Pia iya. Oh agi idup ribut pia. Pia deh ko Getah nanya Apai Sali tadi. Iya benya ko utai ke dipadah aya dek jangkam bulan ngagai aku. Nyadi aku tu ngenatai ke ngagai dek. Pia ga ko Apai Sali. Kenu ko cherita. Nyadi agi ka nanya getah nya tadi deh ka nanya ke rentak meh. Iya kitai enggai ga enda nanya ke rentak. Uhh kenu ko iya lalu tedani enda nemu kuing utai ke ulu kili kemaya ribut nya ka ngalah ke menua sida nadai lalu enda ditemu lalu empai nanya nya. Iya udah dani. Nyadi. Dani iya pagi nya, iya lalu pansut ke ruai lalu merening ngagai pala iya ke udah ulih iya dulu. Mayuh diri ga nya dia ba pedilang iya. Iya perlu ngiling deruko gento iya lalu nginsap ke dia. Kenu ko nya meda panjai tarit insap iya merening ga ngagai pala. Iya ke udah ulih iya nya. Nyadi tenda berasai ari penyu tawas amat orang bukai pen nyu mansut kediri keruai magang. Kenu ko ha bala sida sempun sida matu sida gisang nyadi orang ke tuai tuai agi kira nyau nyu udah tuai maya nya pansut meh orang keruai meda Getah selama tu enti meda sida sempun sida matu gisang nya bisi pansut keruai sigi ngangau iya. Ngangau ke orang nya. Nyadi sekali tu orang nya pansut keruai merening meh meda iya enti nitih ke mata iya nya. Tang iya enda ngangau ke nya, insap panjai disurut ke iya. Kenu ko. Nya meda utai baka nya sida ke pansut keruai lalu mansang ngagai getah ke iya. Enda kala meda getah nya tenda ngangau. Nama getah nya belaya enggau bini iya. Tak enda ngangau kitai pansut. Baka kena meda mata nya merening ga. Pia deh ko sida iya nyadi sida iya mansang ngagai getah lalu ngangau getah ngah nama tak jauh enda perening. Pia deh ko sida iya nanya getah. Getah lalu tekenyit ah amat panjai runding getah nya tadi nya. Enti enda benung berunding enda patut tekenyit orang ngangau ka. Enda enda nemu orang ke bejalai kiya. Kenu ko nyadi meda baka nya. Nya baru getah ngangau ke sida duduk dia. Kenu ko nyadi duduk sida dia nundi getah amat panjai runding deh peda tadai unggal. Pia ku sida sempun sida matu gisang. Jauh endar nama agi utai ke runding ka ngiga siko da unggal. Pia deh ko sida iya nundi tudah getah. Ih. Tak enda nyamai kenyap aku. Pia deh ku getah tak enda manah. Iya nama utai ke enda manah ne. Anang bejalai meh anti kenyap kitai enda manah. Pia deh ku sida iya ga bejaku enggau getah. Enda ukai baka nya. Anti utai nya ulih dikenangi ke enda bejalai. Agi sehari dua hari enda dasuh bejalai lapa ukai nya pedih. Kitai kena bejalai pia ku kitai tang mimpi aku ukai kenyau enggau. Tak lain amat. Pia deh ko geteh nama nya dungau nama ngemai kitai tu ngayau baru deh. Utai kena manah ku deh nya nama bisi munsuh ka ngalah ke rumah kitai ba mimpi deh. Pia deh ko. Sida iya kenu ko cherita bejako enggau getah tadi. Nyadi meda baka nya getah lalu madah sida iya amat beketu unggal kebuah aku nyu panjai runding. Kenyap aku malam tadi. Ingat kita ke penudi kitai ngayau suba ngarahka munsuh ke betuai ke ribut. Ii kati ku enda ingat unggal tau gi enda ingat ke bini ari ke enda ingat ke munsuh ke dalah kitai. Pia ku sida nundi getah. Nama deh agi ke ngemai ngiga kin baru. Pia deh ko sida iya nundi tudah getah. Enda. Peda kita utai ke nyadi kitai ke pulai suba. Pala ribut ke berusut ari jari aku, ai lalu bah. Pala enda ulih ambi. Nyadi utai ke dalam mimpi aku ribut enda mati. Taja pe nya udah mati, udah dipumpung aku tang iya ulih bebali nyadi sawa, ulih bebali nyadi mensia. Nyadi diatu iya benung begiga ke orang iya ke ka debai ngalah ke menua kitai enda nemu ni bagi ka dalah ke dulu tang ni ke dulu bansa iya nya meh dalah ke iya. Nyadi orang ngasuh aku bejaga anang telunga lunga baka kitai nyudah kalu nyamai kalu jenuh meda munsuh tan nadai ngachau agi. Enda entu tau baka nya. Laban munyi ku kitai laja enda lupa ke kera, kera ke lupa ke laja. Ari nya kitai enda tau enda ngadang enda tau enda besedia nyadi bekeni ku runding kita. Nama kitai tu ngiga ngagai menua sida nyekin pia ku kitai nanya. Sida tiga ke datai ngagai iya kiya. Nyadi kenu ko cherita ka sida nyaut nya ngiga kin empai da putus ke runding nya tadi. Mayuh anai ga utai ke nangi laban nya endang ari cherita getah empu. Enti sida ngiga kin laban ribut nya ka ngiga ngagai menua kitai Iban kitu. Tang maya sida ke enta datai kitu ribut ba sapa ngetan ke menua. Udah mega nya ba runding sida iya. Tang maya kitai enda kin la datai kitu ga sida ribut nya. Bekeni megaya orang ke ditinggal kitai. Enti tak betemu enggau kitai ba rantau jalai engka baik agi pia deh ko runding sida iya. Nyadi kenu ko cherita empai sida iya mutus ke nya nganti berandau enggau orang ke tuai-tuai agi ninga ke utai ke dipadah ke orang tuai laban utai ke dipadah ke Apai Sali tadi endang nyemetak bendar. Iya empai nusi nya ngagai bala sida iya ke mayuh baum enggau orang ke ba menua nya empai empai dikaum baru ditusi ngagai sempun matu enggau gisang tu. Nyadi jam kitai udah nusi ke aku dulu iya 30 minit. Pia deka jam nyadi peninga tau cherita getah ba tusun ke 23 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 24 au pegila kitai nampung iya baru enti bisi hari mak pagi mak pagi ga ti nadai ngalih tengah hari kini enu ku becherita kita arap kita teperindang. Lalu mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua. Nya aja, terima kasih peninga.